Sofonías unu. E palabra di señor ku a yega na Sofonías, yu hòmber di Kusi, yu hòmber di Gedalías, yu hòmber di Amarías, yu hòmber di Ezekías, den e dianan di Yosías, yu hòmber di Amon, rei di Juda. Lo mi kita tur kos kompletamente for riba e superfisio di tera, señor ta deklará. Lo mi kita hende i bestia. Lo mi kita e paranan di shelu i e piskánan di laman i e riunan huntu ku e malbadonan, i lo mi kòrta kita hende for di riba e superfisio di tera, señor ta deklará. Destrukshon ku ta bin kontra Juda. Asina lo mi saka mi man kontra Juda i kontra tur e habitantenan di Jerusalèm, i lo mi kòrta kita tur loke a resta di Baal for di e lugá aki, i e nòmbernan di e saserdotenan ku ta adorá ídolo huntu ku e saserdotenan i esnan ku ta bùig pa e ehérsito di shelu riba e daknan di kas, i esnan ku ta bùig i ta hura na señor i tòg ta hura na Milkòm, i esnan ku a stòp di sigui señor, i esnan ku no a buska señor ni a konsultá kuné. Keda ketu dilanti di señor Dios, pasobra e dia di señor ta serka, pasobra señor a prepará un sakrifisio, el a konsagrá su invitadonan. Anto lo sosodé ku riba e dia di e sakrifisio di señor lo mi kastigá e prensnan, e yunan di rei, i tur ku ta bisti nan mes ku bistínan stranhero. I riba e dia ei lo mi kastigá tur ku ta bula riba drèmpel di e tèmpel, ku ta yena e kas di nan señor ku violensia i engaño. I riba e dia ei, señor ta deklará, lo tin e zonido di sklamashon for di Porta di Piská, un yoramentu for di e di dos distrikto, i un krakmentu duru for di e seritunan. Grita yora, o habitantenan di Maktes, pasobra henter e pueblo di Kanaan lo wòrdu silensiá, tur ku ta pisa plata lo wòrdu kòrtá kitá afó. I lo sosodé na e tempu ei ku lo mi ristra Jerusalèm ku lanterna, i lo mi kastigá e hòmbernan ku ta stagná den spiritu, ku ta bisa den nan kurason, Señor lo no hasi ni bon ni malu. Ademas, nan rikesa lo bira botin i nan kasnan lo keda desolá. Sí, nan lo traha kas, ma nan lo no biba den nan, i nan lo planta kunukunan di wendrùif, ma nan lo no bebe nan biña. E gran dia di Señor. E gran dia di Señor ta serka, e ta serka i e ta bin mashá lihé mes. Skucha! E sklamashon riba e dia di Señor lo ta amargo. Ayanan e guerero ta grita. E dia ei ta un dia di furia, un dia di problema i angustia, un dia di destrukshon i desolashon, un dia di skuridat i tiniebla, un dia di nubia i skuridat profundo, un dia di trompèt i gritu di bataya kontra e statnan fortifiká i e torennan haltu di skina. I lo mi trese angustia riba hende, asina ku nan lo kana manera hende siegu, pasobra nan a peka kontra e Señor. I nan sanger lo wòrdu dramá manera stòf, i nan karni manera mèst. Ni nan plata ni nan oro lo no por libra nan riba e dia di e furia di e Señor. I henter tera lo wòrdu destruí den e kandela di su yalursheid, pasobra e lo pone un fin kompletu, sí, un fin teribel, na tur e habitantenan di tera. Reuní boso mes, sí, reuní, o nashon sin bèrgwensa, promé ku e dekreto tuma lugá, e dia ta pasa manera bagas, promé ku e rabia ardente di señor bin riba boso, promé ku e dia di e rabia di señor bin riba boso. Buska señor, boso tur humildenan di tera, ku a kumpli ku su ordenansanan. Buska hustisia, buska humildat. Kisas boso lo wòrdu skondí riba e dia di e rabia di señor.